kota abu bagera ani busano muthanga bag coba kota abu bagera luku chungrai da lama tehi mui man phaina rina phaiga luku chungrai da lama tehi mui man phaina rina phaiga sini hanu tui sum thangja kha bumhani muthari bumul kumakha sini hanu tui sum thangja kha bumhani muthari bumul kumakha bagera se hanu tui manai gini tui phangbai yongma mansina bagera se hanu tui manai gini tui phangbai yongma mansina ani basano muthanga bag Bolaika, ache din bolaika, sono jo bolaika, ache din bolaika, cinsatele jaka. Kami wo sung sainbut kotor ke tepalainya ni aku korokno sebuan suplai tonggo jotono wan suplai di tai gelu kelaili mani kebang mah hadului bodului calai je kelaili mani aku to magana thanglak kolom tu magana thanglak sesa botoba kelai kai sobani butai thayu chung huk khanya thangtani chung theto khanya thangtani al chuai khangkai al chuai be mani pore sara sarmani yagulo amai masima thayu tamokai tabuk athai rinani daito nini ani daito bubagrani thani simise tiprata pani thansani faslei tongu a fasleinya sarnani daito nini ani ini sung bike rally khlai thaimani abo haino hanita wan supri abo tiprata pani thansani fasleinya sung sari thaimani se nini ani ode ini hadului bodului sawoi se fasleinya sari thaimani abo haino magana thangla ini saya nengyakai sarmani apa magana thanglak dia besulai sarmani jarawo besulai asai mani besulai ni logi bufang asai ma logi wono sabara ba asai phayo asa parangkha sini topani bisingo sung bai sung party lai kaisa seza lai tanglai mani aposi nong ni sakamung sung kebang manu mukha o neta rokni o party rokni sakamung sung kebang manu mukha saga laina bai sini topa develop unya ini kaisa sunai te kaisa na 25 bosor nang borotong te kaisa sung samai nang 30 bosor borotong te kaisa sung samai nang 20 bosor kan nang borotong ya solo paltai nei kebang mani kepal paltai jakha sini o topa nile o jaga siko aboni bagai sabuk kubuyo sabung tangtong sabuk tatalo sabung tangtong sung jotono saimanka jotono lukha tabuk social media ni juk tabuk kebno sung khogi maya huyui maya aboni bagai agini rasniti bai tabuk ni rasniti kisi sale juda angu sekango ngangkai all india radio khnalai se kaisa parawo radio thaisa theba gangkai election gana gangkai bodo khe asuk laija all india radio tamosa Akasbani akor tolau tamsa je sawa abono soy ya tabuk ni ozora media ni zo ozaga wo kebano thokai meya sabo paijagai tong sabo phajagai tong abu satno nugui tongo aboni bagai satno no jeng o tipra dofani thansani se busulai sari tongmani tripura haganangai a busulai sartani wo jeng ini je bike rally khlai je sarnai dok sari dikha tabuk je sabra asai mani no sainani nini ani daito je jaga o je kami o a je sabra hamia asai mano phujak nai a jaga ni mai bthai ka ham thai nai a jaga thansani bthai ka ham thai nai se jaga o sabra babra asai phaibo a bufang bai baksano mai bai baksano tongkhangkai sabra saije gyangkai a mai thainani sekang sabra bono kobului kibinai norok pok bujibai kana जों गोबां माजारावनो पक कुतुकनो पक गुरिजाकनो जों बुजिनानि नांगौ जतमानो बेले केना हामबाय ओ प्रतिसरि आमसाय लियो फायै ते कायसा आबन के एक्स्ट्रा मा पक गसारो प्रतिसरि वां सकांगो ब फायके आफुर सिमिनुगो बेले केना नायथदक दंथदक ताई ओ कामी बेले केनो क्लीन आमबागे yang बेले केनो दंथगो जगावो ओ कामी क्लीन नंमा लगी no sini wansuk mungrong bo clean klayai sung sini sung mungrong bo clean klai sungnani tai
bebak sini bekau je ketemu tu tongmani rokno sing pura poriskar khlaiye kaham bai hamyano basinani bagai jotono no kobogo sini bebagra logirika tipra to phathan jangkha bele keno hambai hani busano muthanga bag coba ongkota abu bagara hani busano muthanga bag coba ongkota abu bagara luku chongai da lamate hi mai man thaina rina phaiga luku chongai da lamate hi mai man thaina rina phaiga sini hano tui jung thangjakha gomhani buthai gumul gumakha sini hano tui jung thangjakha gomhani buthai gumul gumakha Bagara se hanati manai gini te kambai yong mamansi